Dzień dobry, jestem w magicznym miejscu, w samym sercu Anglii, Avebury. Za mną niezwykłe, piękne megality. Chciałabym przeczytać dla Państwa fragment utworu Abaya Kunanbayule, a tym samym przyłączyć się do wyzwania zainicjowanego przez pana Maksima Ponomarenko. Abaj na fali. Abaj Kunanbayule. Wiersze. Przekład Eugeniusz Józef Kucharz. Lato. Fragment. Kiedy w lipcu rozkwitło lato, kwiaty ustroiły łąki, pasterze gwarne urządzają koczowisko, schodząc w pływącej rzece. Zieleń trawy jest tak wysoka, iż lepiej widać grzywy koni. Radosne rżenie się rozchodzi, ogierów, klaczy źrebiąt. Zmierzają zgodnie ku rzece. Ogarnia ich chłód wody, rytmicznie falują jedwabiste ogony. Spokój na wszystkich spływa. I tylko źrebięta radośnie grają. Gęsi ku niebu wzlatują, muskając wodę z szumem skrzydeł. Bezszelestnie płyną kaczki. Biała piana pozostaje na wodzie. Postawić trzeba dom, rękawy zakresały.